Það er gömul hefð að baka piparkökuhús og fjölmargi sem að hittast og gera slíkt. Hér í Varmahlíðaskóla í Skagafirði til dæmis heil bekkjadeild að baka piparkökuhús. En maður getur séð að það ýmislegt sem hefur þróast í gegnum árin. Til dæmis þetta hús hérna, það bakað úr saltstöngum og kemur út sem svona fínasta bjálkahús. En við ætlum að líta inn í eldhús og sjá hvað krakkarnir eru að gera. Það er komið löng hefð fyrir því í Varmahlíðaskóla að baka og skreita piparkökuhús fyrir jólin og þau voru 17 þetta árið. Alltaf sé ekki 7. og 8. skipt sem við erum að gera. Hvernig er þetta bara orðin hefð? Þetta er eiginlega orðin hefð, já, það er bara þannig. Mikið spenningu? Jú, það er það sko. Þau reyna að komast í þetta, er náttúrulega fyrir jól og þetta er, sko, við erum með bæði með val í bakstri og almennir matreiðslu en það fá allir að búti piparkökuhús í þessum völum. Þannig að þetta eru 33 krakkar núna sem eru að búti piparkökuhús. Og svo endum við með því að það er valið besta. Og við fáum farin að fá utanakomandi dómara aðeins til að velja með okkur dæma og svo kjósa allir hini nemendurnir sem ekki eru að búa til. Við númerum húsin, það fer enginn að vita hver að hvaða hús, það er svolítið leynd og yfir þessu líka. Síðan er farið með öll húsin niður í búð, hérna í Varmahlíð, KS Varmahlíð og þar fá þau að standa í nokkra daga. Það er svo gaman með sköpunagáfuna að ef henn er gefin laust taumurinn, þá verður til eitthvað nýtt og spennandi. Piparkökuhús eru þar engin undantekning. Þau eru jafn ólík og þau eru mörg, bjálkahús, snjóhús, peningakassinas Jóakims, Milla, kirkjur og jafnvel Titanic skipið. Vinir hittast og halda veislur, borða saman. Já, þið eru bara í algjörum nýjungum. Já. Hvað er þetta? Titanic. Já, það er ekkert minn. Samt svona. Hvað segirðu, hvernig snýr það? Það er ekki svona, það á að vera svona uppi fyrir það plastinn á niður. Já, ég ætla nú ekki að... Það er svona. Já, það er á leiðinni niður. Já. Og nú hefst hvað, þegar þið eru búin að setja þetta saman, hvað er það næsta skrif? Lita einhvern veginn. Eru þið með fyrirmyndina? Nei. Er það bara úr höfðin á okkur? Já, eiginlega. Það eru ýmis töfraráð notu til að koma húsunum saman þó oftast sé nú verið að líma þau saman með brættum sykri. Svo er hægt að búa til jólatré úr popkorni en því er að skipta. Þetta eru bara endalausu frumleg heiti. Hvað ætlaðu að gera með þetta popkorn? Við ætlum að búa til tré. Tré úr popkorni, hvernig? Þú veist, bara svona líma poppin saman, þannig að verður eins og tré. Þetta er ótrúleg hugmynd að auðgi hérna hjá okkur. Hvað á þetta að verða? Þetta á að verða hús og síðan kemur svona foss, svona baki húsið. Er það sko það að sé keppni í þessu, er það að sé til pressa á okkur? Nei, eiginlega ekki sko. Það, ég er nú bara eiginlega bara að hafa gaman þessu sko. Hvað er þetta gula? Ég sé að hérna... Þetta er hálsmólar sem við brjótum niður og setjum sem sagt í gatið og síðan bráðnar hann þegar við setjum það í ofnin. Skreytingarnar er af ýmsum toga og stundum flókjaðan á rétta litnum fram, sérstaklega rauðum lit sem verður oft bara bleikur. Ég er að svona gera pínulítið jólahúsi en samt ekki alveg. Jólahúsið semst inn í Eyjafirði? Já. Og hvernig, er það ekki svolítið flóki? Jú, þess vegna erum við bara að gera svona ekki alveg nákvæma eftirlíkingu, bara svona sirka eins. En er komið upp eitthvað vandamál með litin? Já, við erum að reyna að hafa það raukt, en matalíturinn þinnir þetta svo mikið en maður setur eitthvað mikið, þannig að þetta verður eiginlega bara svona bleikt. Er til eitthvað ráð við þessu? Við getum bara að nota svona keiftan rauðan lit.
Og þú ert að fletja út núna, hvernig gengur? Bara vel. Hvernig ætlar að hafa þitt pipakökuhús? Bara snjóhús. Já, snjóhús? Og hvernig, hvað það langt komið hjá þér? Já, eftir að fara í opnin. Hvernig gerður þetta? Ég setti bara, ég með glerskál og svo setti ég bara álpapír yfir glerskáluna og svo degið yfir álpapírinn. Hvernig á ykkar hús að líti út? Þetta á bara að vera svona tvö krútleg hústaldið. Bara svona eins og, já, sveitabæri eða eitthvað svo leis. Á tvö? Já. Hlið við hlið? Já, eiginlega. Hvernig á það að vera á litinn? Við ætlum bara að hafa þetta svona brúnt en aðeins að skreita það ekkert of mikið. Mm. Bara svona einfalt. Er þetta skemmtileg höfð? Þetta er mjög skemmtilegt, já. Hér sé ég einhvern sem ég kannast við. Er þetta ekki Jóakim Aðalönd? Jú, það er rétt. Hvað ætlar að gera við hann í pipakökuhúsi? Við vorum að pæla í að setja hann oná og láta hann standa því að annars verður það svolítið svona klassíkur kassi, sko, ef þú skilur. Já, ég átta mig á því og þannig að þetta er þá kassin hans, fullur af peningum með eitthvað. Já, svo erum við gat hérna. Ég var snúa. Og þarna í gatinu þá ætlum við sem sagt að láta peninga frá út eða að nota eitthvað í staðinn fyrir peninga. Og já. Þannig að það er komið gat á kassanars? Já. Sko, nafnið heyrist mörg hundru sinnum hérna bara meðan ég hef búin að vera einn stöð. Hvernig er að láta kalla svona oft á sig? Já, það stundum maður svolítið pínu þreyttur en ég er kannski bara svo mikið barn í mér en mér finnst þetta svo gaman líka. Ég væri ekki endast í sana, seldi ég. Og mér sem gerir pipakökuhús heima sjálf. En nú er búið að kjósa fallegasta húsið og það var þetta fína, velskreytta hús með veglegum kvisti sem hlaut þann titil. Þá þótti Titanic skipið frumlegasta pipakökuhúsið í Varmahlíðaskóla í Skagafirði þetta árið.